AMTV Malawi. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya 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 AMTV Malawi. Guys, my technicians who are now taking very active part ku ntchito imeneyi, chifukwa si bwino kusaphunzitsa nzako ntchito imene kuiziwa. Ndinaphunzitsa anyamata amene the past mwina 2 or 3 years nimangopanga patali pa ndege zimene zize. Nthawi zambiri akumapanga ndi anyamata, ndi I can't remember exactly kuti inalowa liti mu inspection. Ngati muli ma records munandiuza kuti kha inalowa mu April, ndi kuti mu April mmene momo kunapangika campus swing. Campus swing imene iyi pamafunika kuti pakhale inspector mmodzi, ine kapena ndokwe. Ikachitika pali ine kapena ndokwe, we can sign or he can sign. Koma document nthawi zambiri imakhala ndi mwini wake amene wapanga campus swing. Chifukwa pamafunikanso kupanga produce campus cars imene imayikidwa mu ndege for reference. Chifukwa campus imene ikunenedwa iyi standby campus, which is emergency, imagwiritsidwa ntchito pa nthawi imene makampasi eni andegewo akakhala kuti mwina pena pake avuta kapena magesi azima in emergencies, ndi madalira ndithu standby campus imene timayipanga calibrate annually. Thank you, Honorable Member, Chair, sir. There's Mayani and then Lilonge Moody. Zikoma kwambiri Chair pofuna povomereza kuti anthu akudetsa Mayani afuse nawo mafunso. Bwana Colonel, ndathokoza kwambiri pakufotokoza kwanu. Ndiye poti ndi zanu za ku military komanso zoyendesa ndege, liwu lanu lija ndi dzina lanu lija aviation inspector, nayesetsa kuti ndimvetsetse ntchito yanu yeniyeni. Ndiye panali ganizo lonena kuti ndege imeneyi mukamanena kuti inuyo mupanga inspect ma instruments, fa mwakambapo ntchito zanu kandi follow nene makutsatirani bwinobwino, ndi zina zomwanena za ma instruments. Nimafuna nitadziwa ngati mungakumbuke kwatchula mwachangu ma instrument amene mukuzowa kuti mumayang'ana, amene mungangonditchulira kenaka ndipitiriza mafunso anga. Mu ndege makhala ma instruments ambiri amene ali very common, amene ndingakumbukire nthawi ino ndi ma engine monitoring instruments, imene pamakhala ndithu torque indicator, fuel indicator, pali navigation instruments like ADI, pali horizontal situation indicator, pali radio magnetic indicator. I think mwina ndingolekeza ndi ambiri koma. Zikoma kwambiri. Thank you, Honorable Member and the Chair, sir. Ni mafuna ndione kuti kodi munditchulirapo kuti pamakhala china chimene chimaunika nkhani kwambiri ya fuel. Kodi chimene chichi choyang'ana nkhani ya fuel inuyo mupokhala inspector
mumakhala sure bwanji kuti chikunena zoona inuyo ngati inspector? Sichingamaonetse tanki kuti ili full pamene tankiyo ili empty. Chifukwa inenso nthawi zina ndikamayendesa galimoto, nthawi zina kumva kuti gauge yasokonekera, yulemba zolakwika. Zimenezi ku ndege mumakhala sure bwa kuti sikuonetsa zosemphana ndi mmene fuel alili m'matanki inuyo ngati inspector? Thank you, Honorable Member, sir. Through the chair. Timaziwa kuti gauge ikulondola chifukwa ndege zija mumakamwesera. Ndiye omwesera uja mumamuuza amount of the fuel we want. Ndiye inuyo choyamba mumapanga check fuel amene alimo mu ndege. Ndiye mukamwesera fuel amene mwamuuza kuti amweserawo zimafanana ndendende. Yerekeze kuti munali mwina 3 pounds, ndiye mwamuuza kuti mwesere 6 pounds more of fuel. Icho kapa 3 ukafika pa 9. That is exactly. Ndiye you can't doubt. Maziwa kuti instrument ikulondola. Ikakhala kuti ikunama imasonyezanso. Nthawi zambiri ma instrument a ndege akakhala kuti awonongeka, they fail safe. Peza kuti mwina wathira mbali imene mbali imodzi sikutani, sikuonesa kuti mwathira. Ndiye maziwa kuti instrument yawonongeka. Ndiye maichosa nkuika ina. Nkhani ndiyo kuti ndege like anything else, any machine, zinthu zimawonongeka, timakonza basi kuchosa kuika chatsopano. Ndiye in this case kuti mukamwesera ndege, ndiye mwina isiku limene inspector wauluka ngati flight engineer, mwamuuza kuti uthire 6 pounds mu ndege, koma 6 pounds sikuoneka kuti yapita kuti. Ndiye uziwa kuti something is wrong with my aircraft. Ndimene timaziwira ndithu. Thank you, Honorable Member, through the chair, sir. Ziwa mwambiri Colonel. Chair, ndimafunanso ndidziwe kuchokera kwa Colonel, ngakhale kuti inuyo zanu ndi za makampasi ndi zinazo, komano nkophweka bwanji fwa inunso ndinu engineer, choyamba mnapanga za engineering kenaka nkumakachita nkophweka bwanji kuti munthu poti nthawi zina mwina mafuta amasowa mdziko muno, nkophweka bwanji kuti munthu angapite pamene pajapo mwina nkulowesamo kapaipi nkupopa mafuta aja, ndiye mwatsoka mwina mapilot ponyamuka mmawa sanayang'ane kuti gauge ili bwanji? Nzophweka bwanji zimene? Thank you, Honorable Member, through the chair, sir. Nthawi zonse mafuta akachoka mu tanki ya ndege zimaonesa ndithu pachani pa gauge, fuel gauge imasonyeza ndithu. I will give you an example kuti nthawi zambiri kakhala kuti yagona panja choncho kuti mwinaso ili pazuwa, pali pena pake pali special tool imene mmachosera mafuta amene wo kuti muone ngati simunagwere mame amene amasanduka ngati mazi, ndi amakapanga settle pa lowest point. Ndi pa lowest point ipo pali special tool yake imene munthu sangakhale nayo. Olo inu mudati ndegeyo kuti mukachose mafuta muzikangoyizungulira unless ngati munapanga zachani za ndege imene yoyo. Ndege zimasiyananso malinga ndi mene anapangira. In case of Dornier ndithu anapanga kuti muzichosamo mafuta, I think isi ndege ina iliyonse mamawa to check ngati yagona panja kuti mwina pangakhale mazi pa lowest point ya tank yanu. Ndiye mukachosa you check the instrument. Ndipo ndege nthawi zonse musana igwiritse ntchito pamakhala anthu amene amatchedwa a flight line
amene amapanga check ndege imeneyi before any flight. Ndiye amaonesesa kuti china chilichonse chili bwinobwino. Mwangati mafuta tiyerekeze kuti ndi technician yekha wagona mwina kuchireka ku Blantyre. After inspection ya china chilichonse cha ndegeyo, finally you check fuel amene ali muchani mu ndege muje, and you record in the logbook kusonyeza kuti waona. And the pilot before departure amaonesesa kuti zimene flight engineer walemba is true on the instrument. Ndipo kamachokanso pa airport amapanga report kwa ATC kuti panopo ndi fuel wama hours mwakuti before departure. And even the air traffic controller amakhala ndi information ya fuel. Ndiye to answer you, sir, ndimene zimakhalira. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Chair, nimafuna ndidziwe kwambiri za fuel. Itakhala kuti pipe ina yake ya mafuta yabowoka mwa njira ina yake, ndiye tanki ija ikutaya mafuta mlengalenga. Kaja munanena kuona geja ya mafuta kaja, kama topereka warning kapena mwina pilot atha ongozindikira kuti basi mafuta atha ndege azima. Nafuna nitadziwa pamenepo. Thank you, honorable member, through the chair, sir. In case yokuti mwina pipe yaphulika in the air, mumaziwa chifukwa pali tank groups yaku left ndi yaku right. Ndiye mukamauluka mapanga balance kuti mafuta yaku left ndi yaku right azithera lingati limodzi. Ndipo in such a way the aircraft flies straight. Koma ngati mafuta mbali moza akutayika, ngakhale even simukuona, muzaona kuti even ndege ija you are failing to balance chifukwa mafuta akutha mbali mozi kwinako akusalira. Komanso instrument imasonyeza kuti mafuta uku akutha nsanga chifukwa chani. It's when you can easily discover kuti there is a problem. So in such situation, mayenera ndithu ukatera as soon as possible. Kwina kuli konse mene mungakatere. Like any emergency, we are advised kuti mukhoza ukatera pafupi pa airport imene ili pafupi kwambiri for that emergency. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Chair, pepani ndofuna kuninkhani imene ipoti expert azimenezi ndi awawa oyang'ana zida zimenezi. Ndimafuna mutandisiyanitsira pali tizida tiwiri timene feri kusokonekera nato. ADI ndi otimeter. Kandi ukhonza mainawo ndenu yongati expert tandisiyanitsirani pa akagwiridwe kake kantchito. China ADI chandaiziwa koma mwina mudafotokoza kenaka kuti ngakutayiseni nthawi. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Otimeter ndi instrument ya ndege imene imasonyeza pa level imene mukuulukira in feet above sea level. Sea level imene iyi ndithu C ndikutali ku osakhalanso ngati Lake Malawi iyayi, koma sea level imene anapangira calibrate anzathu aviation. So it's measured in height above sea level. Like when we are in Zomba, ndege isananyamuke imasonyeza kuti tili about 2,600 something, is it 2,650, somewhere there above sea level. Kusonyeza kuti ngati muli pansi muli pa level imeneyo, pozateranso pompo muzatenga imeneyo kuti mwafika pansi. So this instrument helps to let the crew, the pilots, know the altitude you are flying. Tiyerekeze, they are starting from Zomba Air Base into Lilongwe. Pa flight plan pawo ngati angalembe kuti awuluka pa 7,000 feet above sea level.
ndiye kuti auluka mpaka kafike pamenepo ndi instrument imaonesa kuti omwe afika pamene muti mutani muziuluka. Mukatero mauluka pamene paja throughout to maintain what you have planned. So in short, the altimeter is an instrument that shows your height above the sea level. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. Chair, nimafuna ati anandisiyanitsira ndi kamene kamaonetsa kuti mwayandikira pasi olo paliso kanthu kena pa instrument muja kadzina limenelo mukamayankha limene lolo ndimangofuna ndimalizire amenepo chair kunena kuti kodi mu ndogi imene ya Donia tinthu timene titi timagwira tinalimo ndipo iniyo munayesa ngati inspector kuti timagwira ntchito kachiwiri kandakamvetsa kamene muti ka altimeter ndimene kamachitira koma ndimafuna ndidziwe pali ena amanena kuti pali kena kamene kamaonetsa kuti mwayandikira kugunda nthaka iko poyerekeza ndi ndegeyo not necessarily above sea level ndipo kodi timeneti timagwira ntchito ndimalizira amenepo chair zikomo kwambiri. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. Donia yathu Tango 03 instrument imene imagwirisa ntchito to check the height or the level of the flight is the altimeter. Kwa ma modern aircraft like ma MY 600 aja ali ku Chileka, those are fully digital. Pali instrument imene mukuyene nayo imachedwa ground proximity warning system imene ndithu imakuwuzani how high you are above the ground, osakhalanso above the sea level, koma above the ground. That is the ground proximity warning system. Ma instrument akale a Donia panali ka instrument kena kake kamenebe sikanali very accurate, kamachedwa kuti radio altimeter. So that one was option kuti ngati mukukafuna koma sikamagwira ntchito nthawi zambiri. That's why ndege zathu tinali ndi fleet of 4 Donias, monsemo ndithu mali ma altimeter okhaokha. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. I think floor inali ya Lilonge Mudi. Thank you so much, Honorable Chair. Keno Chilunguni ine ndine Mphatso Jones Boti ndikuchokera ku Lilongwe Mude constituency. Zakhala bwino kuti atafusa kale Dedza Mayani chifukwa choti ndikufuna ndichepetse ntchito motere kunena kuti pali ma instrument kapena kuti zitsulo zosiyana-siyana zimene zimakhala mu ndege. Ndiyeno panali sindufuna kunena kuti azungu chifukwa choti mwina panalinso munthu wakuda koma panali anthu aku Germany amene adabwera ngozi itachitika nkudzatenga zitsulo zina nkukaziyesa ku Germaniko. Ndiye ndimafuna ndiombe mkota motere kunena kuti kodi report yawo ya amene adabwera kudzatenga zitsulo nkukaziyesa mu report yawoyo mukuonetsa chitsulo china chilichonse chimene chinali choonongeka. So ndeuti apopo ndikuphatikiza altimeter, ADI, kaya gauge ya mafuta, kaya zina chilichonsecho mu report yawoyo mukuonetsa kunena kuti pali kachitsulo kena kalikonse kamene kadaonongeka ndipo kadachititsa kuti ngozi ichitike. Funso langa loyamba limenelo. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. Report la BFU aniaga ndege amenewa ndithu inapangatako zambiri za technical zimene ndithu ngati ineyo on my part ngati avionics engineer sinapeze kuvuto ayi chifukwa ndegeyo ifeyo kale timaziwa kuti it was airworthy. Kwa pakana khala kuti pali instrument ina imene inavuta anthu amene ajenda akaswiri akanapeza ndithu kuti china chake chinavuta. Koma in this case their report to me as avionics inspector I didn't find anything kuti mwina china chake sichimagwira ntchito. The aircraft was airworthy.
Thank you very much, Honorable, through the chair, sir. Zikomo kwambiri. Funso langa lomaliza mwayamba kale kuyankha koma mfusabe chifukwa ndikufunsira m'malo mwa Malawi akuli Lilongwe Mude. Nde nkhani yake yobwera ku insurance ndi airworth kapena kuti COF titengere pa galimoto. Pa galimoto pamakhala COF license yoti galimoto ili bwino, nde pamakhala so insurance yoti galimoto ikachita ngozi ilipiridwe kapena anthu avulalawo alipiridwe. Ndiyeno ndimafuna ndifunse ichi kunena kuti kodi ndege, insurance ya ndege, chifukwa tauzidwa mwatsimikizanso kuti idalibe insurance. Insurance ya ndege imagwira chimodzimodzi ndi insurance ya galimoto? Mwina chifukwa choti tuchitiranso kuti Amalawi amvetsetse bwinobwino. Kupanda kukhala ndi insurance ndege ikhoza kuuluka? Mofupikitsa nkhani tinene kuti kodi insurance ndi airworthiness zimasiyana bwanji, kuti mwina Amalawi amvetsetse chifukwa tufuna timvetse pamenepo. Zikomo kwambiri Chair. Thank you, Chair, Honorable Member, sir. Airworthiness ndi insurance zosiyana ndithu. Airworthiness ndi kuti ndege ija ili bwino ikhoza kuuluka. What remains, ani ake ndege ayipange insure izuluka kuti kazachita ngozi or anything azathe kulandira ma compensation even anthu amene ali involved pa ngozi. That's the difference. Thank you, Honorable Member, sir. Thank you. Zomba City South. Thank you so much, Chairperson, and ndithokozenso Keno Chilunguni poti mwazaonekera ku komiti ino. Ine ndi mafunso awiri kapena atatu. Loyamba ndiona ngati munayamba kuliyankha mene mayankha mafunso adeza mayani, chifukwa ndimawerenga BFU report ndiye amatiuza kuti aircraft yathuyi ina ndi classic instrumentation ati ku cockpit kuja and was equipped for IFR flights. Then nazitenga kuti akulu amene akuchokera kumayaniwa akufunsa ndithu ti instruments take tomwe tija kuti tiziwe kuti kodi ngati akaka komadziwa kuti kodi tayandikira bwanji nthaka. Ndimaona ngati mene mu kalimo ndi munachita confirm kuti kalimo kakhoza kuti ndikawati mitaka. Anapitiriranso kunena anzathu wa BFU kuti pophatikiza kameneka palinso akuti Garmin 760 navigation system imene inalinso mu ndegemo. Mukhoza kuchita confirm kuti kameneka ka Garmin kanalimonso mmene mwete? Thank you, Honorable Member, through the chair, sir. Tango 03 is analog avionics system. Kwa panopo pali system imene ndege zonse za modern zili nazo. That is GPS, Global Position System. Imene imathandiza navigation. Ndiye we had, I think, 2 of them. Tinapempha kuti at least tikhale ndi this one, koma it's not part of the aircraft. Inagulidwa padera. Tinachitanso kupangira poti azikapo pa temporary, waiting kuti mwina ngati pangakhale avionic upgrade ya ndege zimenezo akaike ndithu the one which is used mu ndege as part of ndege. Ndiye GPS imeneyi is not part of the aircraft, koma initiative chabe kuti navigation at least zikhala simple for the pilots. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. Zikomo kwambiri.
ndiye powerengabe chifukwa timafuna tiziwe kuti ma warning alerts, caution and warning alerts mundege mujamayenda bwanji. Ndiye anatilemberaso pena mabwana amenewa aku Germany kuti volume yaka machine kameneka anayika pa 70%. Then mafuna bendingoziwa kuti 70% imeneyi patakhala kuti pali acoustic message kapena sound, 70% imene mapilot ajakhuza kuimva iti ndege ikuyenda. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Ma instruments ambiri amene ali mundege amene timagwirisa ntchito pa Madonia 228 and even on the Tango 03. Nthawi zambiri volume timayika pa 50. 50 is enough for any acoustic. Chifukwa mukayikaso pa 70 ngati munthu ali ndi problem ya makutu kapena mukhoza kuononga makutu 50% most of the time timayika pa 50 ifeyo avionics ngati pali opanga check inspection ya mamawa pre-flight inspection amayika ma volume onse pa 50. Ngati sizikumveka bwino is when the pilot increase according to his comfortability. Ndiye 50% ya volume is enough for most of the pilots. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Zikomo kwambiri tufuna kuti amalawi onse azimva. Ndiye tikupitirirabe kuti pa caution and warning alerts pamenepa pali sound imeneyi imene ngati inayikidwa pa 70% kuti pali china chimene chachitika kuti sichikuyenda bwino mene mwanenera ndi kuti aliyense amene ali mu cockpit amene akumva. Ndiye tipitabe ku ma lights kuti ma alert ena makhala ngati light choncho mwina ayibwera ka red inayibwera ka green kazimakhala motani. Machine amenewa a Garmin mukhoza kutisimikizira kuzera kwa chair kuti ka function kabeka kanalipo kuti ngati ndege chakupita pansi kwambiri auti proximity kupita pansi ngati kuyandikira nthaka kamatha kuyaka ndi ready moti mapilots nkuona kuti apatu pavuta mwina titembenuke. Tachita ni confirm kuzera kwa chair. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Monga menda longosolera kuti instrument imeneyi si part of the aircraft. It's just a GPS, an ordinary GPS. Ndiye mukhoza kuyika pa volume ina iliyonse imene mungayike, or you can control it anyhow. It will give you the right information. Kwambiri instrument imeneyi inagulidwa for the pilots. Ndiye mapilot ndi amene angathe kulongosola bwinobwino kuti akakhala comfortable amayigwirisa ntchito bwanji. Kuwa muli ma functions ambiri ndithu for navigation. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Ndi mafusa pepani. Mafusa fuso limene lifuwa munanena aso kuti nanuso ndamene mangania za navigation. Mu avionics muja ndiye timaona be kuti ka Garmin kameneka kaliso ndithu mmanja mwanu ngakhale kali kuti akayika apo mujene mu cockpit kuja kali mmanja mwanunso muti mukhoza kutiuza inuyo ngati in charge kapena inspector wa avionics mapilot ali apo ine nali ndi chikhulupiriro ndithu kuti fuso limenelo mukhoza kuti yankha mwachindunji kapena tikupase niso mpata wina. Thank you very much, honorable, through the chair, sir. Instrument imeneyi ndithu anapanga request ni mapilot kuona kuti atopa kuuluka ndi ma instruments akale. Ndiye chifukwa yake anakagulidwa ma Garmin GPS. Ndiye ma GPS amene wawa on our side ngati ku avionics we just test ngati akugwira ntchito. Mukayasa ndithu pamabwera ma satellite and it shows the position you are. Mukayenda nayo pang'ono it shows exactly the movement you are making. Ndife timangothera pompo kuti instrument kutani igwira di ntchito. Ndiye timakauza kuti ka yeseni ndamabweresa feedback ili bwanji the instrument is okay, is helping us. Timathera pamene popo.
Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. Chair, ndikupitirira ndi ripoti limene lija la BFU. Zikulembedwa kuti pa mashini imeneyi mapilot anayika auti anachita set caution elevation anachita set pa 1000 feet kusonyeza kuti ikafika 1000 feet ndi kuti iye akandithuka mtunduka ready kunena kuti tasika kwambiri. Ndimafuna mungu kuchita confirm kuti mmene ndawerengera ndi momwemo ndithu akachita set at 1000 feet caution elevation zikutanthauza zimene ndanenazi. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. Instrument imene GPS ngati kusonyeza 1000 feet is just too low. Ikanene ndithu kusonyeza ndithu kuti you are near the ground. Imasonyeza ndithu kuti mwayandikira ndithu. If you are high, attitude inse imaoneka bwinobwino and you do navigation yanu bwinobwino. Koma anything like kuti 1000 ngati anafika 1000, I think that was very dangerous. Ndipo pa instrument imene iyi kanene nandi kusonyeza kuti pali ready. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. Zikomo kwambiri pondi yankha moteromo. Chair, mangofuna mungu kuchita note kuti the flight path ya ndege imeneyi imafika pena kuti imakhala lower than 1000 feet. Kusonyeza kuti pa 1000 feet mapilot amatha kuona kuti kumene tikupita kukoopsa koma mwina tifufuzabe kusogolo zimatheka bwanji kamashini kasonyeza koma kufika be mpaka na pansi below 1000 feet. Ndipitirire chair, panali nkhani imene timakambirana dzulo pa maaleti pomwepo ndipo munayankha amene mayankha Honorable Member akudedza mayani nkhani ya mafuta. Timakambirana kuti ndilero limene kunali kumawa timanena kuti ripoti yomweyi ikutiuza kuti azungu aku Germany atakayesa warning panel, caution and warning panel, anakaona kuti chizungu chake analemba kuti may have illuminated light ija mafuta ija munayikamba ija. Ndiye timasemphana ndi amene anabwera kumawa tinaisiya nkhaniyo koma kuchita interpret kwa ine ngati inayaka may have illuminated ndiye kuti masonyeza kuti mafuta anali atatha. Ndi zinavuta abwana amene kuti ayankhe mmene mafunira koma poti mwini wake mwabwera ngati amati kamene kakanayaka kamafutaka kuti sizikusonyeza kuti mafuta ndiye kuti anali atatha. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. Mafuta mene ndanenera amaoneka pa mageji awiri ya ku left ndi ya ku right. Mumaona kuti akutha to the minimum. Ndipo minimum imachokera pa 300 pounds. Imasonyeza hadi kuti mafuta awupita kwa kutha kuti muyenera kukatera as soon as possible. Komanso ngati mapilot amene ali well trained samalolera ndithu kuti afike size imeneyo yokuti ka light kamene koko kaoneke. Chifukwa kayamba kuoneka kamene koko ndivuto kale. Chifukwa mayamba kuyangana kumene kuli airport. Chifukwa muyenera kutera 300 pounds below ndithu imaonesa ndithu kuti mafuta akupita kokutha. Ndiye those experienced pilots tisanafike pa size imeneyo amakhala kuti apeza kale alternate airport kumene atakatere before that light. Ndiye ngati pa report ya BFU nasonyeza kuti anapanga ndi kuti mwina they went below 300. Koma 300 yo it means kuti mwasala ndi 1 hour kuti mugwirise ntchito 300 pounds. That's not 1 hour. Is it? Yeah, 1 hour. Because 100 is 20 minutes, 300 is 1 hour.
Thank you very much. Ndiye poti kanayaka munayankhulanulo kusonyezadi kuti zikhoza kumapita komweko kuti mafuta anatachepa kwambiri kapena atatha. Mafunanso ndiziphatikize ndi explanation yanu ija poti zimafuna zichita balance mbali yauku ndi mbali yauku. Ngati mbali imodzi kutaya mafuta munanena kuti ndege mavuta kuichita control imapita mwina mbali imene mafuta akuchepako. Ndiye timangofuna beti zichite tie together chifukwa panali ma theories osiyana-siyana kumulo ndi mbasi ndikuti yabweranso ina imeneyi yoti ngati imataya mafuta mbali imodzi ndiye kuti kuvuta kuja kumazungulira ma 360 kuja mwina iso ikhoza kukhala explanation. Tangochita ni confirm kuti kodi theory imeneyi ndionaso ikhoza kukhala yona. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. I understand kuti ndege inali ndi 4 hours according to BFU report. It is possible kuti inawuluka 45 minutes into Mzuzu. Koma I don't know kuti zinachitika bwanji kuti maseko zanali bwanji kuti mumalize ma hours fuel wa ma hours 4 without making a decision kuti mukatere mbali ina kapena kubwerera kumene mwachokera. Chifukwa 4 hours pa ndege ndi ambiri kwambiri. Kunzuzu from Chileka is 50 minutes. Ndikuti mwasandi 3 hours. Ngati mungazungulire malo amozi mpaka kumaliza 1 hour ndi nthawi yayitali kwambiri. We are remaining with 2 hours. Ndi 2 hours ndi ambiri kuti ukhoza kufika kuchileka wala kubwerera kuzomba. That is what I think. Thank you very much, Honorable Member, through the chair, sir. Chair, nimangofuna be kuti tingochita confirm kuti mujana fotokozera kuti kamata ya mbali imodzi poti si ku balance imavuta kuchita control. Ndingoona ngati as a layman speed yochita lose mafutayo ndimene ngachite mata kuti kodi mafuta amenewa akhoza kutha nthawi yayitali bwanji. Mene ndikuganizira ine bola likulu likhoza kutaya mafuta ochuluka kusiyandika boka kang'ono. Then mangofuna kuti muna kafyure kameneko chair tikana kwa mutu I submit. Colonel, Mafusena alipo? Supplementary? Okay. Kani ali tufuna mongo ongezerapo nkhani imene makamaka nkhani ziwiri. Amakamba nkhani za mafuta baba kuti kodi mafuta kamene angakwane mafuta awa amathiridwa motani. Arrangement ndio tani kuti kapena amakoti amene alipiri yathu ndege je kafika imangofika kuthira kapena payment imachitika pompo chifukwa tikaona quotation imene anatibweresera munomo fuel anamwika pa 5.1 imene anapereka kwa banja lake na Kasambala kuti iperekedwe. Ndiye mfano ngoziwa kuti kodi ndama imene hii imaperekedwa munjira motani kuti kodi mafuta awa amanyoda anathiridwa pa Chileka kuliyongwe payment yake imakhala motani kuti mafuta ngati amene wawa athiridwa. Funso loyamba ndi imene. Thank you very much, Honorable Member. I don't know kuti pa nthawi imene anapanga bwanji koma zimakhoza kutheka kuti akhoza kulipiriratu kukangomwesera balance iyo ndi kuti mwina akhoza kuzamwesera nthawi ina according to mene akuonera chifukwa mukamathera mafuta you consider nso ndi anthu amene atakwerewa. Ngati akukwera anthu ambiri ndi kuti muyenera kuthira mafuta ochepa kuti mpange maintain take off weight and landing weight. Ndiye ngati muli ndi katundu ambiri muli ndi anthu ambiri mmamwesera pang'ono kuti muzamweseranso nthawi zina. Nthawi zina mmalipiratu, nthawi zina simmalipiratu mmamwesera kukalipira.
I don't know kuti in this case anapanga bwanji chifukwa I was not there and I was not part of the crew. Tesi ndiuze kuti anapanga bwanji koma either analipiratu kukamwesera or anamwesera ngokalipira. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. In terms of the systems, Kabenama procedures, who is responsible for payment of such fuel? Amakhala pilot ajamatenga ndalama kupereka kashi kapena zimapangidwa transfer. Tifani ngoziwa kuti kodi amakhala responsible kupereka ndalama za fuel ya ndege kakhala permission ni ndani? Thank you very much, honorable member, through the chair. Ngati munthu wapanga charter ndege mayenera kulipira ndithu za fuel ndi allowance a crew. Ndiye macheke aja when released amaperekedwa kwa crew imene kuluka nthawi imeneyo. Chifukwa amasinthana ndithu crew. Ndiye crew imene kuluka nthawi imeneyoyo amatenga macheke aja ndikapanga deposit ku account ya aneka mafuta. Thank you very much, honorable member. In short, ngalili kashi wakalipira ndi crew imene ikuyendesa yakuti tafika apa tatira mafuta kuti talipira makuti ndi choncho ngalili kashi. Ngati ili cash, that is correct. Mmalipira ndithu amakupasa ni receipt ndipo mukalipira mafuta aja mmalowetsanso mu logbook kuti mwagula mafuta mwakuti mwalipira mwakuti ndipo ndege janso imasonyeza mmene mwagulira mafuta anu aja. Koma kashi nthawi zambiri imagwirisidwa ntchito ngati tikupita maiko akunja kuti mwatenga madola. Kwa ngati Malawi momwe muno nthawi zambiri amakhala macheke amene mukapanga deposit ku ani ake amene amagulisa mafuta. Thank you very much, honorable member, chair, sir. Zikomo kwambiri. Panali sonkhani ya kaukeni kanja ka ADI. I think mankwa kwambiri pakamene kanja. Ndikumbukira kuti mazayankhula kuti ndege tayenda ili azabwera anthu ena kanzani kuti kamozi sikakugwira zikusemphana ndi kanzake kanja. Ndiye mnana kuti atalibe asavuto imene tinakonza. Ndiye mafuna kuti mungoti ziwisa kuti munakonza motani. Is it fixing kapena munachosa nkuika ina? Ngati munaika ina inali yanyuwani kapena inali yoti yachosedwa pa ndege ina? Zikomo kwambiri. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Stimaloledwa kusegula instrument nkukonza amakonza ndi ani ake ku madepoti awo ama instruments. Nthawi zambiri instrument ngati yawonongeka sikugwira bwino ntchito timangoyichosa ndi kuyika instrument imene ili pa store imene inachokera kwa ani ake andegewo. Ndiye I think this time it was like that. Ndiye you just keep the records kumaso matenga ma instruments aja kwatumiza kwa ini yake kuti akapange fix kuti ikakhala bwino akakakonza akhoza kutumizira aninso. Thank you very much, honorable member, through the chair, sir. Mongofuna kusimikiza kuti munali nayo in stock ADI yanyuwani imene inonongeka nayo munatenga ndikuyikapo. Honorable member, through the chair, sir. That is correct. Thank you very much, sir. Zikomo kwambiri. The last one? Yeah, ndimafuna ndingomvetsetsa chair. Ndimamvera mmene amanena nkhani yonena kuti ya fuel ija. Then mafuna ndipereke muchitsanzo kuti tingoyerekeza doni ngati poti ndi ndege ya nkhondo. Itakhala kuti yaomberedwa ndipo pondekeze phiko la
la kumanzere fuel akutayika ndekuti apanganso affect fuel wa phiko la kumanja kumathera limodzi zimene matanthauza. Thank you very much, Honorable Member. Chair, sir. Ngati in this case, ndege yaomberedwa phiko limodzi. Fuel watu la phiko limene fuel watu phiko limene lolo ndi amene atati. Mbali Niger is another system. We have got two groups of tanks, the left tanks and the right tanks. They are not interconnected. Interconnection is when kuti mwina mafuta pomwesera mwachulusa a mbali imodzi ndiye mango zimisa ma fuel pump kuti tank imene kuli mafuta ambiri azipita ku engine kuti athe afanane ndi kunzakewo, then you put on to balance. Kutanthauza kuti itakhala kuti tanki imodzi mafuta atha yaombedwa tanki imodzi ndiye kuti mainjini onse azigwisa fuel wa tanki osalira ija chimene chitachepetsenso insurance ya ndege, si choncho? Can you come again on that one? Ndimayekeza kuti kulibo kumanja nde fuel wakumeneko watha watha mainjini onse awiri akhoza kumadalira tanki yakumanzere chimenenso mwachidziwikire chingapange affect kuti insurance ichepe mwina kuchoka ndekeze in this case pa 4 hours kuyandikira mwina ku 2 hours or less zikhoza kwenda choncho. Thank you, Honorable Member. Through the chair, sir. Pali ndithu crossfeed switch imene ndithu mukhoza matenga fuel wawo kumapita ku engine ya mbali ina. Koma kani yoomberedwayo kuti mpaka fuel wazichoka mbali imodzi. It can be very dangerous. Chifukwa ndi holo yayikulu yokuti simungaende mtunda wautali. Chifukwa pamene pali engine ndi matanki ndipo fanana ndi any spill of mafuta ndi kuti ikhoza kuyambisa moto ili mwamba momwemo chifukwa of that spill. Chifukwa ma engine aja anapanga in such a way kuti ali paphiko pomwemo pali chani tank ya mafuta ndiye iboke. It can be very dangerous. Kuti I don't know ngati mungakhalenso ndi nthawi yokuti mzipanga cross feed yo. Ndimangoyerekeza ndifuna ndingomvetsetsa kuti ndikhale pa page imodzi kuti ndiyekeze kuti pa route pa wing far from the engine towards the fuselage palibo chakumbuyo kwa wing imene ili kuli kumbuyo kwa tank palibo loti fuel ja ndingoyerekeza akuyenda mbali mwa fuselage from the tank nde watha mbali yakumanja. Munayankha kale kuti ndi crossfeed nde kuti ikhoza kumachosa kumanzere kumapitisa kumanja. Koma nafuna mwike comment ona kuti zitakhala kuti zatero kuti sipanabwere moto, which is a possibility I guess. Zikhoza kuchepetsanso endurance potengera kuti fuel wakha kuti wachepamwe akhoza kuchepetsa endurance ya ndege. I think that is straightforward. Ngakhale galimoto tanki itaboka endurance ndi kuti makilometers amene mungaende pa galimoto akhala ochepa. Chifukwa ndiye kuti fuel winner you are losing, which is not working. That is obvious. Thank you very much, Honorable Member. Through the chair, sir. Chair, that's all. Thank you. Ndathokoza kwambiri. Mangofuna funso langa lomalizira la equipment mmene magwirisa ntchito kupanga maintain kupanga service ma aircrafts anali inuyo munali ukhulisidwa nawo anali amtundu wanji equipment yake inali ya modern mungawapanga service ndegeza. Thank you very much, Chair. Ma test equipment amene tili nawo panopo ndiomvesa chisoni chifukwa ndi akale kale anzathu ndithu anasuntha kale to modern test equipment. Koma poti sitingapangire mwina tikugwisa ntchito omwe wakale they are still working. Koma ndithu
it's a very bad situation yakuti ma instruments ma test equipment tilibe a modern yayi komabe akale omwewa tikugwiritsa ntchito tinangochita mwayi kuti there's this master campus imene inawonongeka ndi anakatigulira ina I think 3 years ago for campus swing imeneyo ndiye imene ikuoneka bwinoko koma the rest is very bad. Nkhani ndiyo kuti basi panopo tingokokera nthawi zonse timapereka ma recommendation kuti ayenera ndithu kutigulira modern equipment ngakhale ndege zili zakale komabe we still need the modern test equipment. Thank you very much. No. Chair. No, zamveka kusonza kuti ma equipment ngati ma diagnostic equipment amene ma garage amakhala nawo makwalalamu ku military mulibe diagnostic equipment kuti muunikire ndege ikakhala ndi vuto kuti musavutike. Thank you, Chair. My instruments alipo, the testing instruments alipo koma ndi akale. Komanso my equipment ena ndi akale ukuthi apita kotopa ndithu. Komabe tikugwisa bentchito. Komabe we keep on pressing. Mwangati ku avionics panopo we are in the digital era. Koma tikugwisa bentchito chani analog. Ndiye beza analog zo zimakhala ndithu zovuta zakalamba. We need more modern equipment imene ili digital. Ndithu honorable chair sir. Ndakuthokozani kwambiri chifukwa chocheza nanu pasilikali wonse amene abwera pano mwina ndinokha amene mwatipasa ulemu mukamatitchula dzina aliyense mamuza. Thank you very much sir, honorable member through chair sir. Zati ndinu msilikali de fuya timangoona sairuti timangomva koma lero ti mamembers mapasa ulemu. Honorable member sir, inezo ndikuti sir ulemu wanu ngati mwini maomalizira tilankhuleni. Thank you very much. Chair sir. Maomalizira kwambiri timangopempha ndithu anzathu akuboma andale. It's high time tikanapanga invest ku aviation ku Malawi kuno. Air Malawi inatha tikuiona. Ndiye Air Force isathenso tikuiona ya at least mwanatiganizirako ogula modern platforms. Nthawi imene timajoina usilikali pakanthawi ku Air Force ili Air Wing kunali tindege tating'ono tambirimbiri tima Dornier 28 timeneto ndithu anatigulisa kugula ndege za sopano 4 ma Dornier 228 nthawi imeneyo ndithu zinali modern. Ndiye izizi ndithu zinapereka chiyembekezo chabwino panoponso amene Dornier 228 imene ziliponso titapanganso chimozimozi kugula modern aircrafts ma Dornier omwewo chifukwa tili ndi advantage kuti anzathu a para amagwirisa ntchito for para troop jumps. The modern Dornier zilipo ndithu very improved, fully digital, komanso with paratrooping equipment. Ndizitakhala kuti goodwill from the government kukonza ndi kugulisa ndege zine zasalazo at least kubweresako the new platform ndithu zizatithandiza kwambiri ku Malawi Air Force. Thank you very much kundipasa mpata oonekera kuno ku committee ya ad hoc. Thank you very much chair sir. Inenso ndikuti thank you very much Colonel Chilinguni sir. Ulendo wabwino tizikumana mbuya kusamalireni tachezanani modeka kwambiri tathokoza kwambiri simunazitenge personal zinthuzi koma tikuyamikireni ntchito yabwino.
Thank you very much. Sir. Chair, sir. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi. Osaiwala